Wel, wythnos hyn, mae Yasmin Helo. wedi ymuno fi. Ti'n iawn, Yas? Ydw, ti'n oce? Ydw. Yasmin yw un o ffrindiau fi o'r gwaith. A hi yw'r beauty expert hwnna'n Gymraeg. Arbenigwr harddwch. Na beth yw Yasmin, arbenigwr harddwch. A wythnos diwetha, nes i weithio chi beth yw'n ewinedd blwyddyn newydd, sef tyfu rein. Maen nhw'n afiach neu nhw, Yas. Ydw, maen nhw'n disgusting. Afiach, fi'n gwybod. So, mae Yasmin yn mynd i sortio nhw mas heddi, a maen nhw'n mynd i roi cwbl o tips i ni, a i chi gytre, ar sut i dyfu'ch gwyneb chi. A jyst i gweud, fi ddim yn cnoi nhw, fel o Leri gweud wrth ystwetha. Whatever, Yas. Ni'n gwybod bod ti. So, Yas, beth ydy ni heddi? Right, so mae'r gwynedd, os ti'n cael ei wneud mewn fel salon o bethau, maen nhw'n really drud. Os ti'n cael ei wneud pob bythefnos, mae fe tua 30 pint. A ni arfer wneud a mae jyst yn strwy'r gwynedd. So, ti'n neud y bob... O'n i arfer mynd pob bythefnos, a ni'n cael nhw di wneud, a they're just ridiculous. O'n i'n skint. O'n i'n student, so dim ots fi, ni'n just gwario arian. Nawr, bach yn henach. Sy'n hwyrol nawr, Sy'n hwyrol, ydw. So, o'n i'n meddwl, be gallai wneud i cael nhw'n neis? Os mae rai fi fel rai Leri, wel, dim o'r wael rai Leri. Sim yn neb o'r wael rai fi. O'n nhw'n just, o'n i'n cynoed yn tyfu fach, a o'n nhw just ddim yn tyfu, a nhw wedi mynd yn really ysgafn. So, pan o'n i'n rhoi fel pwysau arnyn nhw ar y ford, bys nhw'n plygu mewn hanner. O'n nhw mor denau, right? O, na. So, nes i penderfynu gwisgo... So, hwnna'n mynd i ddigwydd i fi? Na, oedd hwnna os ti'n cael nhw'n gwneud yn iawn. O, oce. Nes i penderfynu cael gwynedd ffug. Pert iawn. A nes i dechrau prynu rai o savers, just fel stick-on dy glid. Ond oedd hwnna fel, wel, o'n i'n newid nhw tua unwaith yr wythnos. Ie. So fel 5 pint yr wythnos, sy'n well, ond dal bach yn steep. So beth nes i penderfynu wneud yw, ar eBay, prynu, mae bags fi di fan hyn. So ti'n cael llwyth o bags gyda rifer yn nhw. Mae 'da fi 10 bag. Pa mae rifer bags? Sizes gwahanol. Right, iawn. O'r gwynedd. A ges i'r pecyn i gyd, a glid, am 5 pint. A fi wedi cael rhywna ers mis Medi. A fi dal, wel, mae 'da fi bags yn y bag, ond 'da fi llwyth ar ôl, a mae rhain yn rai sy'n mynd i ffito Leri, fi'n meddwl. So, yeah. A wedyn fi'n torri nhw lawr, fi'n ffeilo nhw, a fi'n peintio nhw. Right, so ti'n mynd i ddangos i fi fel i wneud e? Ydw. Right. Barod? Mae rai fod y rybydd gynta. Rybydd am ddwylo afiach. Rybydd, iawn. Mae'r glid mor gryf, right? So, byddai'n torri hwnna nawr, oce? Byddai'n lli golchi llestri gyda'r wyn ar un? Yes, fi'n mynd nhw really fach. Iawn, oce. Oce, ond mae'r glid mor gryf, right? Weithiau fi yn, os ti'n cael e ar crôn ti, ti'n stuck. Beth? Ie, fi wedi cael e'r gwefus unwaith, a rhaid fi roi seisiwr a jyst rydych a trwyddo. Weird, yfe. Right, so. Right, so mae 3 di wneud. Gwyd, fi'n neud hwn. Yna hysir y lleia, planedau ar hael, a ffrefau... Gwyd, fi'n neud hwn yn gwylio teledu. Fi'n gwylio Pobl Cwm. Fi'n gwylio Holygu'r. Byw celwydd. A gwaith cartre nôl. O, di. Ie. Maen nhw'n mynd ysgol newydd ydyn nhw'n rhywun. Ydy. So exciting mae hwnna'n dwlu ar gwaith cartre. Beth ddigwydd i'r prifathro? Nath e farw. O ie, do. To be, nes i ddim gweld y benod ola ar gyfer ystwetha. O, ddim rili dda. Si bach rhi emotional, i'n meddwl, allai ddim yn siwan. Ei! So maen nhw'n eitha hir ar hyn o bryd, right? Ond i moyn nhw'n cael nhw'n, wel, lot fwy fyr i Leri, achos mae rhaid i hi gweithio, mae rhaid i golchi llestri. Fi yn mynd i torri gwynedd hi lawr na. So na gyd eisiau gwneud yw, fel fi wedi gwneud fan hyn nawr, ti jyst yn chopo, a fi wneud fel, jyst yn mynd rownd dy'r seision fel la. Right, oce. So maen nhw'n, pan ti'n edrych ar fi fel, maen nhw'n ei roi los i ti. Ar yr wythfed diwrnod, y daeth ffres y gysan. Yn y salon. Right, so nawr maen nhw'n edrych really fel a jagged.
Fala. Ie, be ni'n neud wedyn, dyddio ffeil, chi'n cael rein o siop hint yn dre. Am really cheap, am bint. A ti'n... Can i ffeiliau'n hyd y byd, a ddechreuodd gael i'n Ach, nhw'n rai merchen, lyco nhw'n rili hir, ond maen nhw ddim yn realistig. Maen nhw ddim yn addas o gyfer gwaith. A maen nhw'n cwmpo off ysgol trwy chwaith. amser. Achos yn ysgol, fi'n gwybod maen nhw ddim eisiau cael nhw mas. Dangos fe ti. O, na fe. Maen nhw'n di. So maen nhw jyst yn edrych fel gwynedd iawn, fi'n meddwl. Just peinto. Ei, mae'n un o'n ddach. Maen nhw'n cute. Wel, So maen nhw'n gwyn nawr, a chi'n prynu rai clir achos chi'n gallu peintio. So fi'n dod â paint wahanol, a mae Leri licio pink. Ydw. Right, so ni'n mynd i peintio hwnna. Right. O, mae'n edrych yn cute. O, mae fe yn. Be sef eich yn lash? Cot un. Cot rif un. A ar ôl ti'n, right, tip i chi, ar ôl peintio nhw, a maen nhw wedi sychu, golchi dwylo chi. byd, a ddechreuodd gael i'n Ond chi'n rhoi amser i wneud pethau fel mynd mas cael bwyd a pethau fel la, chi'n cael amser i mynd i'r gym, wel mae hwn yn bwysig hefyd. O ti, cael dwylo pert fel hyn. Da-da. O! Yr ail got mlaen nawr, dyma'r ail got. Gwirth fi nawr, sut i sychu eto, jyst bod ni'n cofio. Right, just gadael nhw, just dim touch dim byd, maen nhw'n mynd yn... Fela. Fi just fel hyn weithiau. Cael yr air ato nhw. Wel, diolch Yasmin. Dim problem o gwbl. Diolch o ymuno a fi heddi. Right, wel, diolch yn fawr Yasmin. Byddai'n ôl wythnos nesa gyda cwbl o dips i chi am sut i gadw'ch crôn chi i edrych yn ifanc gyda stwff o'r fridge. O, Fi'n gwybod. byddai'n bit o fe. Okay, ta-ra! Ta-ra!